Kalau dibawa terase berat ya. Kita doain Pak Ruben umurnya panjang, berkah dunia akhirat. Nah, itu Bang, Boleh, Mas, yuk, Bang lilin nih Bang. Boleh nih. Iya. Ini, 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 ini.